الحمد لله الذي من علينا بفضله العميم إذ من علينا بمحمد أفضل الخلق فهدانا إلى دين الحق والصراط المستقيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الحليم وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي خص بالخلق العظيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا منه بالحظ الجسيم أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله wa'lamu ya ikhwani anna taqwa kalimatun wajizatun jami'atun likulli khair. Ja'a rajulun ila nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala awsini faqala alaika bitaqwallah fa innaha jima'u kulli khair wa alaika bil jihad fa innahu ruhbaniyatul muslimin wa alaika bi dzikrillahi ta'ala fa innahu nurun laka fil ardi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna fi rajabah lailatan ajrul amili fiha ka ajril mujahidi fi sabilillah ala wa hiya lailatus sabi' wal ishrina minhu. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Dalam kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita senantiasa berupaya dan berusaha untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara melaksanakan segala perintahnya serta menjauhi larangannya. Sebab hanyalah hamba yang bertakwa yang kelak akan menjadi makhluk termulia di sisinya. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada saat ini kita masih berjumpa dengan bulan Rajab 1442 Hijriah, di mana kata Rajab berasal dari kata tarjib yang bermakna agung dan mulia. Keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan terhadap bulan Rajab adalah merupakan bulan yang penuh rahmat, anugerah dan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyahnya, Rajab itu terdiri dari 3 huruf, yaitu Ra, Jim, dan Ba. Ra adalah rahmatullah, rahmat Allah. Jim adalah judullah, kemudahan Allah. Sedangkan Ba adalah birrullah, kebaikan Allah. Maksudnya, mulai dari awal hingga akhir bulan Rajab, Allah Subhanahu wa taala melimpahkan 3 anugerah kepada hamba-hambanya, yaitu limpahan rahmat, kemudahan dan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Sedangkan amalan yang perlu kita lakukan dalam bulan Rajab adalah: pertama, melakukan puasa sunnah di bulan Rajab. Terkait kesunahan puasa di bulan Rajab, terdapat hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab Sahih Muslimnya. Haddatsana Utsman bin Hakim al-Ansari qala sa'altu Sa'id bin Jubair an shaumi Rajabah wa nahmu yauma idin fi Rajabah faqala sami'tu bin Abbas radhiyallahu anhuma yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasum hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasumu. Yang artinya, Utsman bin Hakim berkata, saya bertanya kepada Sa'id bin Jubair tentang puasa Rajab. Ketika itu kami berada di bulan Rajab. Sa'id menjawab, saya mendengar Ibnu Abbas berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa berturut-turut hingga kami menduga beliau berpuasa, dan beliau tidak berpuasa berturut-turut hingga kami menduga beliau tidak berpuasa. Menurut Imam An-Nawawi dalam kitab Syarhun Nawawi 'alal Muslim, hadis di atas dia tidak menunjukkan larangan khusus atau kesunahan khusus untuk melakukan puasa di bulan Rajab. Karena itu, kesunahan puasa di bulan Rajab tersebut melihat terhadap adanya 2 aspek. Pertama,
hukum asal puasa, hukumnya adalah sunnah. Yang kedua, perintah Nabi yang menganjurkan untuk berpuasa di bulan-bulan yang mulia, sedangkan bulan Rajab adalah salah satunya. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Yang kedua, kita selalu menjalankan kewajiban salat 5 waktu tepat pada waktunya. Mustafa As-Sibai dalam kitabnya Sirah Nabawiyah menjelaskan bahwa jika Nabi melakukan Isra dan Mi'raj dengan ruh dan jasadnya sebagai suatu mukjizat, maka sebuah keharusan bagi tiap muslim untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala 5 kali sehari dengan jiwa dan hati yang khusyuk. Dengan salat yang khusyuk, seseorang akan merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga ia malu untuk menuruti syahwat dan hawa nafsunya, malu untuk berkata kotor, malu untuk mencaci orang lain, dan malu untuk berbuat bohong, dan justru sebaliknya lebih senang dan mudah untuk melakukan banyak kebaikan. Hal tersebut demi dan untuk mengagungkan keesaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat menjadi makhluk yang termulia di dunia ini. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Yang ketiga, Rajab adalah bulan yang tepat untuk bertobat dari segala maksiat. Ibnu Rajab dalam kitab Lataiful Ma'arif menganjurkan manusia untuk bertaubat di bulan Rajab yang mulia ini. Beliau mengatakan, putihkanlah lembaran hitammu di bulan Rajab dengan amal baik yang menyelamatkanmu dari api yang melalap. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Bulan Rajab haruslah kita perhatikan karena bulan Rajab adalah bulan yang mulia. Berdoa pada Allah di bulan ini tidak akan sia-sia. Sangatlah beruntung seseorang yang perbaiki amalan, menjauhkan diri dari perbuatan keji dan kemungkaran. Beramal di bulan ini bagaikan mendapat emas mulia. Memanfaatkan waktu dengan taat merupakan hal yang utama. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Khatib berwasiat kepada diri sendiri dan para jemaah sekalian. Wahai hamba Allah, raihlah kebaikan di bulan Rajab dan kembalilah ke jalan Allah. Ampunan Allah akan diberikan pada hambanya yang bertaubat. Di bulan ini, pintu-pintu ampunan Allah telah terbuka. Segeralah bertobat dan menyambutnya. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Syekh Dunun Al-Misri sebagaimana dikutip oleh Syekh Abdul Qadir dalam kitab Al-Ghunyanya mengatakan, Rajab adalah bulan untuk meninggalkan kejelekan, Sya'ban adalah bulan untuk menambah ketaatan, sedangkan Ramadan adalah bulan untuk menjemput kemuliaan. Seseorang yang tidak meninggalkan kejelekan, tidak melaksanakan ketaatan dan tidak menjemput kemuliaan, maka ia adalah pengikut syaitan. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Yang terakhir, marilah kita berbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memohon keberkahan di bulan Rajab dan Sya'ban, dan semoga kita dapat berjumpa dengan bulan suci Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalami wa abyanan nizam kalamullahil malikil allami dzil jalali wal ikram. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa ilal aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.
الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الإنس والبشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر